Ministru Petróleu no Rekursus Minerais rekoñese kompañia Santos atu fa'an asoens investimentu ne'ebé halo iha Bayu-Undan. Ministru Petróleu no Rekursu Minerais Francisco da Costa Monteiro rekoñese iha duni informasaun kona-ba kompañia Santos ne'ebé atu fa'an asoens investimentu ne'ebé halo iha Bayu-Undan ba kompañia konsórsiu ida husi Médiu Oriente, maibé nia parte seidauk hatán informasaun kle'an kona-ba asuntu ne'e. Santos loos duni ne'e kompañia Austrália nian, kompañia segundu, kompañia boot enerjia segundu iha Austrália. Informasaun sira ita-boot sira rona ne'e kalau kona-ba sira atu fa'an sira-nia saham, sira-nia aset sira-ne'e ba kompañia konsórsiu ida husi Médiu Oriente, Abu Dhabi. Abu Dhabi, ADNOC, i ita la hatene detalles ne'e to'o hanusá, maibé saida mak publika husi média sira ita asesu, ho Santos rasik mai fó informa ba ami, katak sira hakarak atu hola hotu aset hotu-hotu ne'ebé maka Santos iha. Ne'e quer dizer, saida-saida maka projetu sira ne'ebé maka relasiona ou Bayu-Undan, Santos iha ba ne'e, inklui Bayu-Undan, maibé Bayu-Undan ba decommissioning ninian ne'e, ne'e se tranzasaun ne'e la'o duni, realizadu duni, ne'e sei ba hotu kedas konsórsiu foun ida be ADNOC nian ne'e. Forma hanusá detalle ne'e, ne'e bilaterál sira-nian ita la hatene, maibé ne'e implika katak se aban-bainrua, Bayu-Undan ninia prosesu desmantelamentu, se ita avansa duni ba desmantelamentu ne'e maka'as liu karik, ne'e la, em vez de sai husi Santos, sai fali husi kompañia ida be hola Santos ne'e. Ne'ebé nia sei la iha impaktu maka'as la halimar ba ita. Nia liabilidade sira-ne'e sei pasa hotu kedas ba kompañia ida be hola nian. I agora ita iha negosiasaun hela ho Santos, ho poténsia partner seluk-seluk, kona-ba hanusá mak atu uza fasilidade sira iha Bayu-Undan ne'e ba kontinuasaun de produsaun, ho imi kala rona karik ida be CCS nian ne'e. Entaun ne'e ita ko'alia hela, mak ita halo desizaun ruma duni ona karik, ne'e mós konsidera hanesan aset ida, hodi ikus mai, kompañia ida hola be Santos ne'e, ne'e maka sei hetan títulu ba aset sira-ne'e. I ita sei lida ho kompañia ne'e. Antes ne'e, kompañia Santos fa'an ona ninia asaun iha kampu Bayu-Undan ho pursentu 16 ba kompañia estatál Timor Gap. Nune'e Timor Gap EP hetan partisipasaun ho pursentu 16, Santos hanesan operadór iha asaun 36.5, Inpex ho pursentu 9.6, Eni ho pursentu 9.2, no Tokyo Timor Resource ho pursentu 7.7. Ekipa kobertura, GMN.